Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Qala musannif wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Artinya, dari tanah kamu kami jadikan, dan katakanlah, ke tanah kami kembalikan, dan kami keluarkan kamu pada kali yang lain. Nah, jadi dari firman Allah, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah kamu kami jadikan, dan ke tanah kami kembalikan, dan kami keluarkan kamu kepada kali yang lain. Dari tanah ialah pada hari kebangkitan manusia, yaumul ba'ats. Nah, jadi kena di hari kiamat itu, samuaan tadi kena itu bangkit tadi itu. Nah, ini ulun ulang sedikit. Jadi bebangkitnya itu kena ada hujan. Hujannya itu tadi yaitu hujan sperma. Nah, nang kada hancur tadi dari tubuh manusia yaitu sulbinya haja. Nah, itu nang mana nang hancur? Sulbinya haja nang kada hancur. Karena sulbi itu tadi, itulah andaknya, jaka bahasa kita, nang asal daripada kejadian manusia tadi nang sampai menjadi jasad di situ. Itu awalnya tuh di situ dulu pembentukan daripada jasadiah manusia tadi. Nah, makanya bila orang tuh sulbi tadi sakit, musti bila handak meninggal, musti sulbi tadi tuh sakit. Nah, jaka bahasanya tuh tulang ikor paling ujung. Nah, parak nang artinya napa? Tamping burit. Nah, itu musti di situ. Nah, kena naik sampai ka gulu kitanya tadi. Nang barasa di situ tadi kena, ya bahasa kita sakitnya tuh nang barasa nang kaya urang gugur di pohon. Nah, itu barasanya mungkin mangkal tuh. Nah, itu naiknya lalu mendisak awak tadi. Nah, dari hari nang berbangkit tadi, musti dulu sebelumnya itu hujan, yaitu hujan sperma tadi. Nah, dari hujan sperma tadi, nah, di situlah bebulik jasadiah kita tadi, kembali pulang bajasad. Nah, jadi nang mana nang asalnya waktu meninggalnya tadi itu kejadiannya seperti itu kaina, artinya keluarnya tadi. Nah, tapi nang kada separah naan itu. Jaka bahasanya mun urang beperang itu ada darahnya, tapi harum kaya itu. Nah, makanya kaina bentuknya berbeda. Nah, itu nang perubahan nang kaya itu tadi, nang dilihatakan nang pina macam-macam itu, itu nang lain daripada umat Rasulullah. Nah, itu bedanya. Nah, jadi untung kita sebagai umat Rasulullah. Nah, dan dalam keadaan yaitu kada berpakaian. Jadi waktu itu tuh kada ada berpakaian. Ujar Sayyidatul Fatimah Aisyah. Nah, ya Rasulullah, kada supan lah kaina mun kada berpakaian. Ujar Rasulullah, itu kadada lagi menggaduhi itu daripada huru-haranya. Kalau pang sampai baditingukan dulu, ai ampun ikam belain. Nah, kada kawa lagi nitu tadi tih asing-asingnya. Nah, kada maitihi nang kaya itu lagi. Nah, daripada huru-haranya itu tadi. Nah, Kalau umat Rasulullah, nah ini cirinya. Nah, jadi salah satu daripada ciri umat Rasulullah itu nang masyhur, nang wantar, yaitu orang nang manggawi sambahyang. Nah, dan orang nang musti sambahyang tadi musti baudu. Jadi bekas air udunya itu tadi itu bersinar tadi, putih terang. Nah, di situ ketahuannya ini umat Rasulullah, ini bedanya. Nah, jadi pun kita makanya di situ di udu tuh memanjangakan daripada nang basuhan kita nih, daripada nang banyu baudu tadi itu disunatakan. Nah, malilipi tadi tih bahkan dipanjangi. Nah, bahasanya kan kenapa? Karena cahaya tuh kena sampai ke situ. Nah, jadi banyu udu tuh itu jadi cahaya. Karena kata-kata udu tuh dauun itu nurun. Artinya dari cahaya tadi. Nah, jadi watabujul wujuh artinya apa? Putih nah wajahnya. Nah, jadi putih di wajahnya, putih. Nah, napa-napa nang kana anggota udu tadi teh itu samuaan bersinar tadi teh. Nah, di situ nang kawa katahuan, oh ini umat Rasulullah, ini umat ujar Rasulullah. Nah itu. Nah, mak aja mau meninggal bentuknya nang kaya itu tadi, kaya apalah aja. Makanya banyak para alim ulama, masyayikh nang tadahulu itu berdoa tadi, ibaratnya bulik meninggalnya tadi dalam keadaan artinya apa? Nang dilihat nyaman, bagus. Nah itu. Nah, jadi keluarnya di kubur itu ada nang bajalan batingkaung menuju padang mahsyar. Ada nang kaya kilat kasananya. Ada nang kaya urang bajalan, ada nang kaya bukah dihalaunya tadi teh. Nah, kanapa mati takumpulnya di sana dihalaunya tadi? Itu waktu ketika nang diguncangkan bumi tadi, nah, antara limpingan bumi ini bagarak jadi satu itu tadi teh. Nah, jadi posisinya sebagian riwayat tadi yaitu padang mahsyar tadi yaitu kumpulnya ya di Arafah. Amun di Arafah pipa aja kada cukup kira-kira manusia itu tadi. Nah, soalnya kebanyakan manusia kada cukup di situ. Nah, iza zulzilatil ardu zilzalaha tadi, waktu kejadian itu kiamat tadi, gempa itu tuh menggerakakan antara pulau lawan pulau nang lain tuh tahimpit jadi satu di situ. Nah, nang banyu laut tadi tenggelam habis. Nah, di situ keluar api tadi. Nah, iya itu napa? Lubang neraka. Nah, jadi neraka itu tuh di bawah andaknya. Nah, daripada bumi ini tadi. Nah, di atas daripada peremta itu andaknya. Jaka bahasa kita peremta itu jenis kaya lahar. Nah, itu apa? Nah, jadi pulau ini jadi satu di situ. Nang daratan nang anu semua ini jadi satu. Nang lautan tadi karing dengan terbukanya pintu neraka tadi. Nah, dari situlah nang kitanya berangkat itu tadi menuju ke surga tadi. Nah, antara bisa gugur tergantung amal kita. Nah, antara selamat tadi sampai ke surga tadi. Nah, raudatun min riyadil jannah. Nah, nah, Makanya syuhud tadi bila nang kitanya tadi udunya jalan, syaraknya nih sembahyang. Nah, rancak baudu tadi, tarang syuhudnya pulang lawan Rasulullah, bahkan syuhud kepada diri pun pulang itu dari nurnya Rasulullah tadi. Napa nang ada nang di alam tadi lalu bercahaya diri tadi. Iya nang tarang. Nah, bilanya kitanya tarangnya di situ tadi, iya nang matahari kada berasa. Makanya matahari itu kaina parak banar. Nah, sebagian riwayat tadi teh daripada kaparakannya tadi teh bahasanya itu bilang hampir kaya di atas bumbunan. Karena kadada pahalang sama sekali. Nah, artinya di mana saapa dosanya seseorang, saitu tuh kaina paluhnya nang maulah inya lamas di situ. Nah, di padang mahsyar. Nah, itu kejadiannya. Nah, jadi bedanya di situ tadi teh antara umat lain lawan umat Rasulullah kaya itu lah. Nah, ada umat Rasulullah nang mana kana udu situ kada panas, kadada merasa panas di situ. Nah, makanya di situ bila kita mutabaah mangikut lawan Rasulullah sampai ke batiniah kitanya tadi nang panas banar, artinya matahari tadi kadada berasa. Nah, dingin aja dirasanya. Nah, nah, itu secara pandangan daripada orang arif hakikat kaya itu lah. Nah, jadi dingin aja di situ. Nah, jadi pulau tuh bergerak semuaan tadi teh. Nah, dari bergeraknya pulau tadi, nah, takumpul jadi satu tadi teh, bumi tadi teh. Nah, di situ takumpulnya artinya apa? Manusia semuaan. Mun secara pikir leh, kaya apa? Mun ke padang mahsyar, taliwati laut kan itu karing semuaan. Nah, jaka bahasa kita tuh jadi jurang. Nah, itu tuh. Nah, berartinya kada hancur lah dunia ini tadi. Nah, kada hancur lah dunia ini. Kalau dunia nang dikatakan dunia itu sebenarnya tadi napa? Nang dikatakan dunia itu tadi itu nang perjalanan hidup kitanya tadi, itu maksudnya. Kalau alam ini, nah, nang adanya isinya surga lawan neraka tuh akhirat tuh kada hancur. Nah, itu kada hancur. Nah, tatap kekal tadi teh. Nah, itu bahasanya. Nah, nang bentuk alamnya tadi aja berubah, hancur di situ tuh. Nah, itu aja nang hancur kayaknya. Makanya ada hadis Rasulullah masalah matahari lagi masih itu. Nah, ini nang bergerak ini bumi lawan daratan lawan lautan. Nah, lawan gunung nang meletus itu aja anuannya. Tapi seluruh dunia. Nah, nang laksana artinya di situ banjirnya iya, nah, apinya iya jua, nang kaya laharnya tadi teh. Nah, itu nang maulah jadi satu di situ. Nah, mau aja nang kaya itu, kaya apa kita tatamui urang Islam habis wayah itu, kadada lagi urang Islam. Mun ada urang Islam wayah itu tadi, nih kada mau kiamat. Itu samuaan wayah itu tadi urang nang kada baiman lawan Allah. Nah, nang kada baiman lawan Allah dan samuaan taangkat sudah ilmu, baik Quran dan lain sebagainya itu taangkat sudah itu. Nah, Nang manamui nitu tuh tatangkat sudah, sudah habis sudah urang Islam. Jadi nang manamui itu nang lain daripada Islam tadi teh. Nah, itu kejadiannya itu tadi. Hikayat Nabi Idris alaihissalam, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wazkur fil kitabil Idris, innahu kana siddiqan nabiyyan, wa rafa'nahu makanan aliyan." Artinya, ingatlah kepada sejarah Nabi Idris alaihissalam. Sesungguhnya Nabi Idris adalah orang yang benar dan seorang nabi, dan Kami angkat ke tempat yang tinggi, yaitu pada langit yang keempat. Nah, ini kisah Nabi Idris. Nabi Idris alaihissalam berpuasa selama setahun. 1 tahun. Waktu siang malam dipenuhi ibadat oleh beliau. Dari banyaknya pahala ibadat Nabi Idris, sehingga membuat malaikat pencabut roh, malakul maut, ingin bertemu kepada Nabi Idris. Nah, malakul maut handak betamu. Napa garang hamba Allah Ta'ala ini tadi ti haratnya. Nah, kuatnya beibadahnya. Nah, kedatangan malakul maut, Izrail nih, berupa manusia dan duduk di samping Nabi Idris. Nah, jangan berupa nang lain deh. Iya. Nah, ini untungnya kaya manusia aja. Ya berupa nang lain takajut sako. Nah, duduk kaya urang beilang tetamu. Pada waktu Nabi Idris ingin berbuka puasa, sedangkan malakul maut datang membawakan makanan dari surga. Wah, nyamannya. Nah, handak buka puasa, bawakan oleh malakal maut. Nah, ini nah makanannya, artinya nih bawaakan. Handak beilang, bawaakan tadi teh. Nah, gasan urang puasa pulang. Tahu nah malakal maut, nah pada Nabi Idris puasa, bawakannya. Maka berbukalah Nabi Idris dengan makanan tersebut. Kemudian beliau berkata, "Makanlah." Nah, tetapi malakul maut tidak mau makan. Ya, lain pemakannya. Iya. Nah. Nah, jadi napa? Datang tamu, tawari jua. Kaya lah. Kemudian Nabi Idris sibuk dengan ibadahnya. Nah, ibadahnya itulah tetap tertinggal hingga terbit matahari. Jadi baamal aja lagi imbah nitu. Kada menggaduhi lagi. Artinya ayu ja, tamu ada di higa, inya ibadah. Nah, mun kita ada tamu handak bakamih aja, tahani dahulu, iya nah sakit parut. Nah, ada beliau bida, ayu aja, duduk aja tamu tadi teh, aku nuntungakan gawian kok. Tuntung gawian hanyar mahadapi, ya tetap pulang basa. Nah, artinya kada taganggu gawiannya antara inya lawan Allah. Nah, kadada pahalang antara inya dengan Allah Ta'ala itu tah. Nah, Kenapa? Karena nang datang ini pun dari Allah jua. Musti inya paham jua. Kaya itu tah. Nah, musti urang pandangan hakikinya kaya itu. Nah, artinya tamu tadi itu dari Allah. Nah, makanya jar Allah Ta'ala, ikam kada tahu-tahu lawan aku. Pabila ya Allah, jar hamba tadi kada tahu-tahu. Nah, di ketika aku mendatangi engkau, itu nang disebut tamu, berarti kada menghormati. Nah, jadi kada menghormati tamu sama kada menghormati lawan Allah Ta'ala. Nah, itu tah. Nah, kan sampai terbit matahari pulang. Di pagi harinya Nabi Idris mengajak malakal maut untuk berjalan-jalan. Dibawa bajalan nih, ini balilihat dahulu. Nah, berartinya napa? Bemalam tuh malakal maut tuh. Mun kita nih tahu malakal maut bahasanya ini membahayakan ini nih. Nah, bemalam malakal maut. Nah, setelah sampai ke satu perkebunan, malakal maut minta izin kepada Nabi Idris untuk memetik buah. Nah, bapadah malakal maut handak mamatik buah di kabun tersebut untuk dimakan oleh malakal maut. Oh, mau ai makan lah. Ini mau aja makan jua lah. Berkatalah Nabi Idris, "Subhanallah. Nah, mengapa engkau tidak makan yang halal kemarin?" Nah, kanapa ikam kada handak makan halal nang kemarin nang ikam bawa tu, nah aku bawai makan, kanapa kada hakun? "Wa turidu an ta'kulal yauma minal harami." Bahwa engkau ingin hari ini makan yang haram. Ikam nih, nang nini nih, handak ikam makan yang haram. Nah, tidaklah terjadi yang demikian. Nah, Nabi Idris dan malakal maut berjalan-jalan berdua selama 4 hari, dan Nabi Idris sebelumnya tidak mengetahui bahwa yang bersamanya selama itu adalah malakal maut. Jadi sampai 4 hari, malakal maut tadi tih badiam di rumah Nabi Idris tadi tih. Nah, nah, tapi nang kada jadi mamakan nih, rupanya kira-kira kabunnya kabun urang kira-kira nih. Jar Nabi Idris, kanapa ikam nah halal samalam ditawari kada hakun. Nah, baya nang bajalan di sini malihat buah, handak tadi titih baizin lawan aku. Kanapa? Nang haram maka ikam handaki. Ini malakal maut kada tahu jua. Kira-kira mahir di surga kan bebas pulsa. Nah, kada tahu ampun siapa, ampun siapa. Nah, kada jadi mamakan tadi teh, maambil nih. Nah, badiamnya selama 4 hari tadi teh. Nah, namun karena melihat tingkah laku temannya ini berbeda dengan kebiasaan manusia, Nabi Idris pada satu kesempatan bertanya kepada temannya itu, "Siapakah engkau, wahai saudaraku?" Nih, rupanya kada batakun dulu ikam mulai mana. Nah, siapa garang ikam nih, kada batakunan nih. Nah, sudah 4 hari 4 malamnya ditakuni. "Siapakah engkau, wahai saudaraku?" Temannya tadi menjawab, "Aku malakal maut." Nah, mendangar kaya itu, mun manusia mirai langsung. Ih, wah, nini cagar mati ini lawan aku nih. Nah, Nabi Idris bertanya lagi, "Engkau malaikat pencabut roh itu?" "Benar," jawab malaikat tersebut. Nah, Nabi Idris bertanya, "Selama 4 hari ini, adakah engkau cabut roh seseorang?" Ini mun ikam bagana sini 4 hari, ada lah ikam cabut roh urang? Nih, artinya napa? Takana anu kah? Nih, parai kah liburan? Nah, itu bacanya nih. Nih. Nah, malakal maut menjawab, "Wahai Nabi Idris, banyak roh yang aku cabut selama 4 hari ini. Semua roh makhluk bagiku. Bagiku seperti orang yang mengambil makanan pada talam makanan." Nah, jadi sama nih mencabutnya kaya mengambil makanan aja lagi. Nah, Nabi Idris bertanya lagi, "Wahai malakal maut, apakah engkau datang untuk berziarah atau ingin mencabut rohku saja?" Malakal maut menjawab, "Aku datang hanya untuk berziarah atau berkunjung saja." Nah, Oh, jar Nabi Idris, damai, aman. Kada pacang dicabut nih. Nah, damai, cuman kaya ini kisahnya. Nah, ancakan bila urang didatangi oleh malakal maut mesti mati. Ini bailang aja. Nah, damai aja ini jar Nabi Idris nih. Nabi Idris berkata, "Aku ada hajat kepada engkau, wahai malakal maut." Nah, ini nang rame nih. Aku bahajat lawan ikam. Nah, kawa lah ikam mengabulakan, wahai malakal maut? Nah, malakal maut balik bertanya, "Apa hajatmu, wahai Nabi Idris?" Nah, napa hajat pian? Nabi Idris berkata, "Aku ingin engkau mencabut ruhku, tetapi kemudian hidupkan lagi aku." Cabut ha ruhku, tapi hidupakan pulang. Nah. Ih, bakawan pang lah. Ih. Suruh cabutan, kena bulikakan pulang. Nah, nyaman tuh modelnya nih. Handak tahu rasanya tacabut tuh. Nah. Mun kada malaikat mau nih, udah cabut tuh dusta gin lagi ya. Nah, mau berdusta. Ini nang ngalih. Aku ingin lebih banyak melakukan ibadat setelah merasakan kematian nantinya. Nah, di sini nih, kehendak Nabi Idris nih. Amun mati, kaya ini rasanya. Bilang dibulikakan, tahu deh kisahnya mati tadi, lalu kawa behimat. Nah, itu tujuannya, nah, minta cabut. Empatnya urang pintar lah. Iya. Nabi Allah nih. Lalu malakal maut memohon izin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat tuh bisi akal lah? Hah? Aku betakun, malaikat tuh bisi akal lah? Kada. Inya napa nang diperintah oleh Allah Ta'ala. Nah, di sini kalahnya malakal maut. Manusia ada akal. Nah, ini nih. Nah, maka diizinkanlah malakal maut untuk mencabut ruh Nabi Idris. Nah, jadi minta izin dahulu. Jadi kada sembarang cabut jua. Mbah wayahnya belum. Belum wayahnya lagi. Nah, biar urangnya memohon tadi titi. Wayahnya belum, jangan dulu. Kada jar ini jaman kawan nana aja tulungnya kan benar jahan maujukan pasurat nah nih. Kawa ai dilakasi jahan ini nang ngalih. Ih, urang kaya malakal maut napa? Biar nang diuji urang kapa kah mun baluman lagi. Inah dulu. Nah, jaka sana Habib jadi ini. Ah, barang ai. Nah, artinya apa? Nah, sesuai lawan prosedurnya, kaya itu maksudnya. Ini nah nyata kada lulus atau nyata kada masuk. Nah, tulungnya kan aja nah, jani kaya apa kah jani unjuki urang, ih, hakun, nah iya kata. Nah, kada sesuai ngarannya. Nah, minta izin lawan Allah dulu. Kan sembarangan jua walaupun ditugasakan. Tapi ini belum wayahnya menyalahi prosedur. Nah, mesti dulu bepadah ke atas dulu. Kawa kah? Nah. Hadang dulu lah, jar Allah Ta'ala. Ganal gerang amplopnya tu aja. Nah, mun handak babuat kakurungan dahulu aja. Handak keluar. Nah, ini nang ngalih. Nah. Bisa tak kasih tetap. Nah, jadi minta izin lawan Allah kan sembarangan laporan dahulu. Nah, walaupun tugas saurang tapi menyalahi prosedur bepadah dahulu. Supaya jangan tasalah. Ini memang tugasku sudah. Berarti aku jua nang manuakan. Nah, artinya nang menjalanakan. Bah, masalah atasan gampang aja, jangan gitu. Bapadah dahulu. Nah, maka diizinkanlah malakal maut untuk mencabut ruh Nabi Idris. Nah, itu dah. Ruh Nabi Idris. Nah, hanyar bapadah tadi teh, bapadah diizinakan. Nah, Maka wafatlah Nabi Idris, kemudian menangislah malakal maut. Nah, menangis malakal maut ini. Nah, kawan kadada lagi. Nah, menangis. Ih, nah, rami lagi, kada beurang ke kabun lagi. Ini malakal maut 4 hari dah. Nah, tong cabut lah menangis nih, nang ngalihnya. Nah, jua. Tidak berapa lama malakal maut bertadarru kepada Allah Ta'ala. Nah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Nabi Idris dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya. Artinya napa? Bahadap pulang. Nah, supaya napa? Nabi Idris dihidupakan oleh Allah Ta'ala pulang. Kemudian Nabi Idris dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian malakal maut bertanya kepada Nabi Idris alaihissalam, "Wahai Nabi Idris, nah, bagaimanakah rasanya kepedihan sakratul maut?" Nah, ini. Dimatiakan nih, dihidupakan pulang. Kaya apa? Waktu mati, Nabi Idris menjawab, "Binatang yang dicabut kulitnya dalam keadaan hidup, maka pedihnya lebih 1000 kali daripada itu." Ngerinya. Ini kada nyaman-nyaman mati. Nah, Nabi tuh, Rasulullah waktu dicabut ruhaniyahnya nang kaya rambut digelepung, dijuhut. Nah, gitu takuringsing sidin. Artinya takuringsing itu napa? Anu, model tahancur muha tuh. Nah, artinya merasa napa? Sakit tuh. Nah, Rasulullah tuh artinya beapik banar nya, nang kaya nang mencabut nang rambut digelepung. Kada ngalih lah. Nah. Inya kenapa mati sakit kaya itu tadi? Nah, nang kita tuh mau sakit nitu tadi bila dunia tadi masih berikit di diri kita. Itu tuh. Nah, kenapa Nabi mati sawat sakit nang kaya itu? Itu maulahakan contoh. Kaya itu maksudnya. Nah, artinya nang makamnya, titelnya anbiya udah wal mursalin, gitu, kaya itu rasanya. Nah, bukannya sidin tadi artinya nang sakitnya nang luar biasa kaya itu. Nah, itu maulahakan contohnya. Kaya itu tuh, apalagi itu kitanya, supaya napa? Kitanya ubudiyahnya kepada Allah bujur-bujur khalas. Nah, itu. Dan duniawinya supaya napa? Nang diarahkan kepada Allah, pada ukhrawi niatnya. Ini nang maulah sakit tadi bila dunia ini baandak di diri, gitu tuh sakit. Nah, cara bahasa kita kada handak. Nitu tuh nang maulah sakit tuh. Nah, dipadahkan kada handak, matinya. Langsung satupnya. Nah. Dunia tuh nah, masih kita berikit lagi. Nah, di situ tuh nang maulah sakit kita waktu meninggal. Nah, tapi bila dunia tadi kada berikit lagi di batiniah kitanya, nah itu tuh ringan kitanya tadi teh. Nah, kenapa? Karena hati kita sudah handak batamu lawan Allah badahulu. Itu gunanya marifah. Nah, jadi ruhaniyah kita tadi ya langsung handak betak, memang langsung kelaluan. Nah, itu jua gunanya daripada zikir napas tadi teh. Nah, penggunaannya tadi, jadi ruhaniyah kita langsung tarabang tadi teh, kada ngalih kaya itu tuh. Nah, kada lapah. Nah, sedikit nang menjelasakannya nih, ini menang di kitabnya kemudian lah. Nah, kada lapah laluan. Nah, Di mana dunia nitu barikit? Harta sudah ulun julung nu kaluarga, habis semuaan, kadada lagi ulun bisi harta. Di mana barikitnya? Di hati. Di mana di hati? Di parasa. Marasa ada harga dirinya, marasa ada bisi hartanya, marasa ada bisi dirinya. Nah, itu. Nah, itu bahasanya. Ini pian. Nah lah, bisi duit. Nah, umpama sajuta. Blang, hilang tajikir. Napa? Bapadah bulik ka rumah. Kada usah gin jar urang dipikirakan nitu jar urang di rumah. Jadi sudah. Nah, gantiannya tatap tu mancari, jaka tida 2 juta. Nah, ini nang ngalih. Nah, nang ngalih tu nitu. Nah, nang barikitnya biar sudah diunjuk nitu tu nang barikitnya. Ampunku nitu tu bahasanya. Nah, nitu nang maulah nang ngalih tu, tu nang dimaksud dunia. Hati tadi kada cenderung lawan Allah, cenderungnya kepada selain pada Allah Ta'ala. Itu nang maulah lapah kita tu meninggal. Nah, bila inya kawa pasrah dengan Allah Ta'ala, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Allahu Akbar, sudah, biris sudah. Nah, plong tuh dan di situ pasrah aja, lamah tuh awak sebagian. Nya tinggalan, kada ngalih lagi. Nah, urang pingsan digawi urang, artinya kaya dioperasi, diapai urang, kada tahu. Marasalah? Marasalah? Kada. Nah, tapi urang nang kada pingsan, nang inya kan marasa dirinya tadi tu teh takana paku, marasalah? Marasa. Ya kalo? Nah, sama nang kaitu, kita marasa hidup nang dari diri kitanya, bukan hidup tadi dari Allah Ta'ala. Nah, itu. Iya, nang sakit tadi tu teh. Marasa kitanya bisi kuasa, bisi hidup, iya nitu. Iya, nang sakit. Nah, tapi mun nang parasaan tadi gerak diamnya itu dari Allah, kadada marasa hidup, cuma dihidupakan Allah, cara Allah Ta'ala aja lagi. Nah, iya nang perasaan kepada Allah aja. Nah, iya nang kada marasa tu laluan. Kaya urang pingsan. Kaya itu. Nah, kenapa? Karena cenderungnya kepada Allah. Nah, pandangannya. Nah, contohnya lagi sabuting. Ayo ja urang bang dulu. Nah, contohnya sabuting. Pian malihat TV. Rami banar piannya malihat film TV tadi tu teh. Nah, napa? Karamian malihat TV nih. Nah, batis pian ini berinting nyamuk. Nah, atau diigut samut, tapi rami banar, kada marasa. Kenapa? Karena pandangan pian tu ka situ. Nah, itu bahasanya. Tapi nang habis nang filmnya tadi, bahimat bagarunya. Nah, sama ta. Nah, gitu tah. Nah, kenapa bilanya kada cenderung kepada Allah Ta'ala di waktu nang sakaratul mautnya tadi, kaya itu kena dirasanya. Nah, paham lagi. Mudah-mudahan kita kawa, artinya bertetap lawan Allah di dalam hati kitanya tadi terus menerus. Nah, insya Allah sambungannya kemudian berkata lagi Nabi Idris. Nah, masih belum habis lagi urang aja gitu. Kada kawa ai, mentarusakan asar nara kena.